apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yai Cemil ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini Haye lagi main perosotan teman-teman di taman bermain. Seru bener dah pokoknya. Pada penasaran pan? Cusnya lihat aja nih videonya. Oi Jamile, ngapain deh tadi yang liatin tengok-tengok aja? Iya bang, ayo lagi lihat-lihat aja nih permainan di sini kayaknya seru-seru bener dah. Ngapain cuma dilihat, masuk sini. Lah, kagak usah bang, ayo lihat aja dari luar. Lah emang ayo, apa? Diem-diem aja, ya kagak punya duit bang. Udah sini masuk aja, slow aja sama Aye mah. Slow-slow bagaimana sih bang? Kan kudu bayar masuk. Emang abang mau bayarin? Tenang aja, Bang Jamile suka bagi-bagi duit tuh. Udah, kali ini mah Aye bayarin, tenang aja. Ah beneran nih bang? Iya. Aye gratis main di mari. Pan Aye kerja di mari, Jamile. Dah main aja sono. Oh. Aye kerja dulu ya. Ah ya udah dah. Wah, pas bener nih teman-teman, dapat rezeki nomplok. Aye boleh main di mari gratis lagi. Tapi aye bingung nih, pengen main yang mana dulu ya teman-teman ya. Wah, oh no, ada mandi bola teman-teman, ada bola gedenya juga noh. Apa yang mandi bola dulu ya? Ah, tapi entar dulu deh, kita lihat-lihat yang lain dulu. Ah, ini di mari nih teman-teman, ada yang buat lompat-lompatan, apa namanya, trampolin ya. Ah, tapi aye takut jatuh dah. Coba yang lain dulu nyok. Ah, oh no, ada perosotan ya, sekalian mandi bola. Nyok nyok, kita cobain nyok teman-teman. Naik dari mari ya. Lah, kayaknya tinggi bener, tapi aye ngeri. Ah, jangan deh, kayaknya ini ketinggian dah. Nah, yang ini aja nih ya, muter-muter. Tapi jangan dah. Itu pegangannya cuma satu biji, ntar kalau jatuh nibla bagaimana ya? Yang ini aja ya, yang mobil-mobilan ya. Lah, tapi kecil bener mobilnya. Masa aja kayak bocah main mobil-mobilan ya? Ha. Nah, yang ini aja nih. Iya. Naik perosotan ini baru cocok buat Jamile nih teman-teman. Seru bener teman-teman. Aye pengen merosot lagi nih. Ini Aye bakalan mainin terus dah nih perosotannya teman-teman. Ya teman-teman, kita main perosot. Lah, kok mati lampu? Ye, bang, kenapa ini mati lampu bang? Aduh. Jamile, mohon maaf nih ya. Tadi Aye kagak ngeliat jam, kagak taunya tempat bermainnya udah pengen tutup. Lah, bagaimana sih bang? Ayo baru game main satu permainan perosotan doang, belum yang lain-lain. Besok lagi dah kemari ya, maaf ya. Ya ampun. Ya udah, Aye mau beres-beres dulu nih nutup ya. Jamila keluar duluan dah, apa mau dikunciin di mari? Ya jangan bang, ya udah ayo pulang aja.